proffesiynol ein ysgol ni. Rhai sy'n llamu na ffletaidd ac yn plymio hyd at wraidd. Wir rwan! Mae ein i'r pennau ein ysgol ni. Rhai sy'n dydw i wyau seis tŵ. Ond fedrwch chi ddim neud cacen efo nhw. No way! Mae athrawon nerfus yn ein ysgol ni. Yn llunio llythyrau, yn anfon llyfrynau i ysbysir mamau, ac i rybuddio'r tadau. Be di'r gair Cymraeg am nit, nef, tagwai? Mae na syrcas a hannar bob nos yn tu ni, rhwng y chwilio manwl a'r siawn pwyo a'r sanllonydd, a'r man gribo. O, ddim eto! Erbyn meddwl, mi aswn ni falu coesau nhw efo hen bros gwallt. Mi aswn ni boddi nhw mewn bwcedau o ddŵr hall. Neu, mi aswn wasgu hymenydd nhw efo gefau bedoli. Yr RSPCA, efallai, yr NSPCC, pam lai, unrhyw beth yw hatar achosi. Achosi, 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 achosi. O ble y deithon nhw? Does yr un enau dawyr, ond maent bellach diolch byth wedi diflannu.